Tionscadal ilte na ireann. Ag tús na scoil bbliana thug an múinteoir Gaeilge tionscnamh de scláirí an chuigiú bliain. Thug na scláirí clós le héisteach dó. Bhínig sé dóibh go meach an tionscnamh bunathe ilte na ireann. Híreocht na tionscnamh na féilte is táchtaí. Reinach an rang I mertana. Bhí seán agus máid ag obair le chéile. Bheartaigh siad aglah a chuir heileach amháin faoi na féilte agsúla. Thocraigh siad tosnúir an buinte boise. Tús má leanna hebre a dúirt siad le héin. Bheadh Tuairisc le scíomhacha ag an deire. Dúis labhair siad fé lá éile pádraigh. Chuir siad isteach go lár na catharach le fiochantar a bráid. Bhí ná dubh le daoine. Bhain siad lá na súlas na húnta se bhí le feiceáil. In na hánta sin chuir siad go teach tharne. Bhaise siad an teach ó bhun go bár de ihe hána. Bhí na páistí gléasta ó bhun go bár. Bhí páistí na córsnachta ag teachta an noras ag glorach sólastí. Bhí muintir an tí anna lathúil. Chuig siad isteach go dtí an baile mór roimh an nollaig. Bhí an saoil agus a bháthir ag siopadóireacht. Cheannaigh siad go leor bruntanas agus ní raibh pingin rua fácacha. Nuair a bhí an ihe tite, lasach an crán nolog agus hosnaigh cór ag canna carúil nolog. Chaibh siad buchas ó chrí leis an dailech. Rinne seán agus máire tionscnamh den sco. Bhí obair na gapal diantacha. Chur siad a láthir an ranga é. Bhol an múinteoir go háard na spéire iad.